Քրիստոսի շնորհքով կրկին անգամ ձեզ կը բարեւենք։ Անցեալ անգամ խօսեցանք յափշտակութեան մասին, խօսեցանք ինչպէս պիտի յափշտակուինք, հիմա պիտի սկսինք այս համարով։ Առաջին Կորնթացիս 15:52։ Յանկարծակի աչք գոցել բանալու մէջ վերջին փողին հնչուելուն ատենը, որովհետեւ փողը պիտի հնչուի ու մեռելները յարութիւն պիտի առնեն առանց ապականութեան, մենք ալ պիտի փոխուինք։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ աչք բանալ գոցելու պէս մէկ երկվայրկեան պիտի չտեւէ, շատ շուտ պիտի ըլլայ եւ շատ արագ պիտի ըլլայ։ Եւ մանաւանդ որ, ինչպէս ձեզի ասկից առաջ ըսի, խորհրդապատկեր ունինք ասկից առաջ, որ յափշտակութիւն եղած է։ Ինչպէս Ենոք յափշտակուեցաւ, նաեւ Եղիա յափշտակուեցաւ եւ Ենոքին յափշտակութիւնը մէկը չտեսաւ, յանկարծակի, բայց Եղիային յափշտակութիւնը միայն Եղիսէն տեսաւ։ Եւ անկից վերջ գիտենք, որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս ինչպէս ամպերով վեր բարձրացաւ։ Եւ ապա մեզի համար կ'ըսէ, որ աչք գոցել բանալու մէջ, կ'ըսէ, մենք պիտի փոխուինք եւ պիտի յափշտակուինք։ Ուրեմն, ի՞նչ տեսակ մարմիններ մենք պիտի առնենք։ Նորէն կարդանք Առաջին Կորնթացիս 15:43։ Անարգութիւնով կը սերմանուի ու փառքով յարութիւն կ'առնէ։ Տկարութիւնով կը սերմանուի ու զօրութիւնով յարութիւն կ'առնէ։ 44-րդ համար։ Կը սերմանուի շնչաւոր մարմին եւ յարութիւն կ'առնէ հոգեւոր մարմին։ Շնչաւոր մարմին կայ եւ հոգեւոր մարմին ալ կայ։ Ուրեմն, կը տեսնենք, որ այս մարմնաւոր մարմինը ինչ պիտի ըլլայ, մեռնինքն է, պիտի ցանենք, որ հոգեւոր մարմինը հնձենք։ Ասի անշուշտ խորհրդապատկերով, խորհրդամտածումով ասիկա կ'ըսէ կոր, որ աս մարմինները, հոգին անմահ է արդէն, չմեռնիր, բայց աս մարմինները, երբ որ մեռնին, հոգեւոր մարմին մը պիտի մէջտեղ գայ։ Նայինք մեզի Յիսուս ինչ ըսաւ։ Ըսաւ. «Իսկ այն օրուան եւ այն ժամուն համար մարդ չի գիտեր, ոչ ալ երկնքի հրեշտակները, հապա միայն իմ Հայրս։ Բայց ինչպէս Նոյի օրերը եղաւ, Որդի մարդոյ գալուստին ալ այնպէս պիտի ըլլայ։ Քանզի այնպէս էին այն օրերը, ջրհեղեղէն առաջ, կ'ուտէին, կը խմէին, կին կ'առնէին ու էրկան կու տային, մինչեւ այն օրը, երբ Նոյը տապան մտաւ եւ ամէն մարդ հոս մնաց։ Չգիտցան մինչեւ ջրհեղեղը եկաւ ու ամէնքը վերցուց։ Որդի մարդոյ գալուստն ալ այնպէս պիտի ըլլայ», առաջին գալուստը։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ կոր։ «Այն ատեն, եթէ երկու հոգի արտի մէջ ըլլան, մէկը պիտի առնուի, մէկը պիտի ձգուի»։ Այսինքն ըսել կ'ուզէ կոր, որ ապաշխարողը պիտի առնուի, չապաշխարողը պիտի ձգուի։ «Եւ եթէ երկու կին մէկ աղօրիքով աղալու ըլլան, աղալու վրայ գտնուին, մէկը պիտի առնուի եւ միւսը ձգուի»։ Յիսուս նոյնիսկ ըսաւ, այսինքն մէկը եթէ անապաշխար է, պիտի մնայ հոս, եթէ ապաշխարեր է, պիտի առնուի։ Ասիկա առաջին յափշտակութեան համար կ'ըսէ կոր։ Ուրեմն, արթուն կեցէք, վասն զի չէք գիտեր թէ որ ժամուն ձեր Տէրը պիտի գայ։ Ուրեմն կը տեսնենք, որ Յիսուս նոյնիսկ աս վերջին օրերուն համար ինքը մեզի ըսաւ։ Նոյին օրը Նոյ 100 տարի քարոզեց, 120 տարի, ամէն մարդ վրան խնդացին եւ մինչեւ Նոյին ատեն անձրեւ չէր եկած, սիրելիներ։ Աշխարհին կէսը ջուր էր, իսկ կէսը ցամաք էր։ Անձրեւ բառը չէին լսած։ Ինչպէս որ մեզի համար աս յափշտակութիւնը նոր է, չենք լսած, բան մը, միայն անանկ պատմութեան պէս լսեր ենք, Նոյ ալ 120 տարի ամէն մէկ ատ մուրճը զարնելուն ժողովուրդին ըսաւ. «Ջրհեղեղ պիտի գայ, ամէնքդ պիտի կորսուիք, ամէնքդ պիտի մեռնիք»։ Իրենց վրայ խնդացին, խենթ են ըսին, աս մարդիկ ուրիշ գործ չունին, ծովը մեզմէ հեռու է, նաւ կը շինեն կոր ըսին, եւ մէկը մտիկ չըրաւ, բայց երբ որ այդ տապանին դռները գոցուեցաւ, Ամէնն ալ, եւ Աստուած գոցեց, չկրցան բանալ, ամէնը ըսին՝ մենք ազգականդ ենք, Նոյ, բաց, մենք քեզի գամ բերինք, մենք քեզի օգնեցինք, բայց դուռը գոցուեցաւ։ Սիրելիներ, Յիսուս ալ հիմա նոյնը կ'ըսէ մեզի։ Պիտի ըսէ, որ յափշտակութիւն պիտի ըլլայ, մէկը պիտի առնուի, միւսը պիտի ձգուի։ Արթուն կեցէք, կ'ըսէ կոր, եւ աղօթեցէք։ Եւ հիմա, երբ որ մենք այսօր կ'ըսենք, շատ մը անհաւատ մարդիկ, շատ մը արդիական մարդիկ, շատ մը Եհովայի մարդիկ, New Age movement, մեր վրան կը խնդան։ Ա, 2000 տարուայ հին գիրքին ետեւը առեր են, ամէն երազի պէս բաներ, հոգին չ'ապրիր, հոգին կ'ապրի, ամէն մէկ գլուխէն մէկ ձայն։ Բայց մէկ բան ըսեմ, ինչպէս Դանիէլի մէջ ես ձեզի ըսի, որ մինչեւ ոտքերու շրջանը պատահեցաւ, ականատես եղաւ, աս ալ, աս վերջին օրերուն նշանները, սիրելիներ, շատ, շատ մօտ է։ Եւ յափշտակութիւնը մէկ վայրկեանուայ մէջ գողի պէս պիտի գայ, աչք բանալ գոցուելու պէս, եւ պիտի տեսնէք, որ աշխարհին մէջի հաւատացեալները ամէնը մէջտեղէն վերցուած են։ Եւ անկից վերջը սոսկալի, սոսկալի տառապանքը պիտի սկսի։ Հիմա քիչ մը ձեզի գաղափար պիտի տանք, որ ինչ ըսել է փառաւորեալ մարմին։ Ուրեմն, փառաւորեալ մարմին ըսել է, որ Յիսուս ըսաւ, երբ որ Յիսուս առաջին անգամ կիներու, երբ որ տեսան իրեն, Մարիամը տեսաւ, ըսաւ. «Ինծի մի դպնար, դեռ դրախտ գացած չեմ, ինծի մի դպնար», ըսաւ։ Եւ դրախտ երթալ գալէն վերջը անշուշտ երեւցաւ։ Կը տեսանք, որ գերբնական ուժ կ'ունենայ, հրեշտակներու մարմինին պէս, ոսկոր ունի, միս ունի, բայց արիւն չունի։ Մէկ։ Երկրորդ, կ'ունենայ գերբնական ուժ, ատ մեծ մը գերեզմանին վրայի քարը, ո՞վ մէկ կողմ հրած էր արդեօք։ Հրեշտակը կամ Յիսուսը, ով որ հրած էր, մէկ հոգի։ Այնպիսի ուժ մը, որ գերբնական ուժ մը, որ մէկը չի կրնար հասնիլ։ Երրորդ, եթէ կը յիշէք Ասորեստանը, Սամարիան, ասորիներ, որ ամէնը ինչ եղած էր, պատսպարուած էր թշնամիներով, մէկ գիշերուայ մէջ մէկ հրեշտակ քանի՞ հոգի մեռցուց, 185,000 զինուոր մեռցուց։ Գերբնական ուժ ունեցող։ Յետոյ արդեօք երկինքի մէջ մենք փառաւոր մարմին առնենք նէ, պիտի ուտենք, պիտի խմենք, անպատճառ ուտելու, խմելու պարտաւոր չենք, սիրելիներ։ Եթէ ուզենք, պիտի ուտենք, եթէ չուզենք, պիտի չուտենք։ Եւ կը կարդանք, որ Յայտնութեան մէջը ամէն տեսակ, ամէն եղանակի ծառէ պտուղներ պիտի ելլեն բուսնին։ Ան որ պտուղը կը սիրէ, պիտի կրնայ պտուղ ալ ուտել։ Եւ կը տեսնենք, որ Աբրահամը, եւ կրնանք մենք մարդու կերպարանքով, կրնանք մարդոց երեւիլ, ինչպէս որ պատմութեան մէջ գիտէք, որ Աբրահամ երկու հրեշտակին եւ Յիսուսին երեւցաւ, եւ անոնց սեղան պատրաստեց, եւ անոնց կերակրեց։ Երկրորդ անգամ Ղովտին ձեռքէն բռնեց եւ Սոդոմ Գոմորէն հանեց, եւ ամբողջ կրակը իջեցուց։ Յետոյ կը լսենք, որ իր աշակերտներուն հետ ինչ ըրաւ, ձուկ կերաւ եւ հաց կերաւ։ Պարտաւոր չէ, ուզէ նէ ուտել, կ'ուտէ, չուզէ նէ ուտել, չ'ուզեր։ Եւ սիրելիներ, հինգերորդ, վերը ամուսնութիւն չկայ։ Անոնք հոնտեղը չեն ամուսնանար։ Ինչպէս որ մենք հոս դասին մէջը, երբ որ մաքսաւորներ, այո, մաքսաւորները կը հարցնէին Յիսուսին, որ մէկը եօթը կին ունեցաւ, ատէ առաւ, եղբայրը առաւ, եղբայրը, վերջին անգամ կինը որուն պիտի մնայ, Յիսուս ըսաւ, որ դուք հրեշտակներու պէս պիտի ըլլաք, եւ վերը ըսաւ, ամուսնութիւն չկայ։ Եօթերորդ, այնպէս մը պիտի ըլլայ, որ սիրելիներ, մէկ երկվայրկեանուայ մէջ ուզէք նէ Լոնտոն, մէկ երկվայրկեանուայ մէջ ուզէք նէ Սուրիա, մէկ երկվայրկեանուայ մէջ ժամանակը գոյութիւն չունի։ Մէկ երկվայրկեան մէջ ամէն տեղ կրնանք ըլլալ։ Եւ գիտէք, որ եկեղեցիներու մէջ բիրաւոր հրեշտակներ կայ, բայց մենք մարմնաւոր աչքերով չենք տեսներ։ Մենք ամէն տեղ պիտի ըլլանք, մարդոց մէջ պիտի ըլլանք, բայց իրենք մեզի պիտի չտեսնեն, որովհետեւ մենք փառաւորեալ մարմին պիտի հագնինք։ Եւ անոնք երբեք վերը բժիշկի պէտք պիտի չըլլայ, հիւանդանոցի պէտք պիտի չըլլայ, դեղի պէտք պիտի չըլլայ, որովհետեւ վերը հիւանդութիւն պիտի չըլլայ։ Վերը առողջութիւն պիտի ըլլայ, յոգնածութիւն չկայ վերը։ Իսկ ուրիշ ութերորդն է, իններորդն է, չեմ գիտեր, մեզի միտք մը պիտի տրուի, որ գերբնական բաներ, որ մարդկային մտքով, որ անկարելի է հասկնանք, ամէն ինչ պիտի հասկնանք։ Եւ կը տեսնենք, որ կ'ըսեն. «Օ, վերը ինչ ձանձրացուցիչ է, պիտի նստինք, պիտի թմրինք»։ Ոչ, սիրելիներ, վերը հանգստութեան, ուրախութեան, խաղաղութեան, եւ Տէրը կ'ըսէ, որ աթոռին վրայ բազմած եւ իր աթոռին տակէն ջուրեր կը բխէր, կ'ըսէ, որ եւ ամէն օր մեզի նոր բաներ։ Հիմա ինչպէս նոր գիտութիւն մը կ'ելլէ, կը զարմանանք, «Վաու, աս գիտութիւնը ելաւ, ելլենք առնենք եւ ընենք», եւ ատոր բոլոր, բոլոր գաղտնիքները Տէրը մեզի այդ տեսակ միտք մը պիտի տայ։ Ուրեմն բաւական բացատրեցինք, թէ փառաւորեալ մարմինները ինչ տեսակ պիտի ըլլայ։ Այսինքն, ինչպէս Պօղոս առաքեալ ըսաւ, երբ որ երրորդ երկինքը յափշտակուեցաւ, այդտեղի գեղեցկութիւնը չկրցաւ նկարագրել։ Եւ այդտեղէն ալ վար իջնալ չուզեց։ Հիմա գանք, որ ամէն ապաշխարող երկինք պիտի երթայ։ Մտքով ամէն մարդ կ'ըսէ, որ ես Յիսուսը կը ճանչնամ, ուրեմն ես երկինք պիտի երթամ։ Յակոբոսի մէջ կ'ըսէ, որ սատանան ալ կը ճանչնայ Յիսուսը։ Յիսուսը ճանչնալ, նայէ, սիրելիս, դուն կ'ուզես լուսաւորչական եղիր, կ'ուզես կաթոլիկ եղիր, ինչ կ'ուզես եղիր, Յիսուսը ընդունիլը կապ չունի կրօնքիդ հետ։ Յիսուսը ընդունիլը իրեն հետ յարաբերութիւն ընել է, իր պատուիրանները լսել է։ Ես հոգեւոր եմ, մէկու մը բան մը չեմ ըներ կոր, մէկու մը գէշութիւն չեմ ըներ կոր, մէկու մը ասի չեմ ըներ կոր։ Վերջին օրը ասի պիտի ելլէ, եւ Յիսուս մեզի առակ մը կարդաց, 10 կոյսերուն առակը։ Հոստեղը կը տեսնէք կոր, որ 10 կոյսերը կան, ամէնն ալ կ'ըսէին կոր հոգեւոր ենք։ Ամէնն ալ եկեղեցի կ'երթային կոր։ Ամէնը միասին կը միաբանէին կոր, միասին կ'ուտէին, կը խմէին կոր, բայց միայն հինգ հատը ներս մտաւ եւ հինգ հատը դուրս մնաց։ Ասոնք հոգեւոր չէին, հինգ հատը, 10-ն ալ հոգեւոր էին։ Ինչո՞ւ արդեօք դուրս մնացին։ Եւ Աստուած անանկ հայ ըլլայ, ես Յիսուսը ընդունեցի ըսողը ներս պիտի մտնայ։ Ուրեմն հիմա կարդանք 10 կոյսերու պատմութիւնը։ Գրուած է Մատթէոս 25-րդ գլուխ։ Կ'ըսէ Յիսուս. «Երկինքի թագաւորութիւնը կը նմանի 10 կոյսերու, որոնք իրենց լապտերները առնելով փեսան դիմաւորելու ելան։ Ասոնցմէ հինգը իմաստուն էին, իսկ հինգը յիմար»։ Ի՞նչ ըսել է իմաստուն, ի՞նչ ըսել է յիմար։ Իմաստուն ըսել է, որ Աստուծոյ ամէն մէկ խօսքին հնազանդիլ, ջանք թափել Յիսուսի նմանիլ։ Անշուշտ որեւէ մէկերնիս կատարեալ չենք կրնար ըլլալ, բայց Տէրը մեր սիրտերը գիտէ, ինչչափ ջանք կը թափենք կոր, ինչչափ իրեն հետ ժամանակ կ'անցնենք կոր, ինչչափ իր խօսքերը կը հնազանդինք կոր։ Ոչ թէ մեր հաշուուն եկած խօսքերուն կը հնազանդինք կոր, մեր հաշուուն չեկած խօսքերը, աման, Տէրը սէր է, կը ներէ, կ'ըսենք կոր։ Անոր համար այս կոյսերուն առակը բերաւ Յիսուս։ Յիմարները առին իրենց լապտերները, բայց իրենց հետ իւղ չառին, այսինքն կեանք չունէին, անունով հոգեւոր էին, բայց մէջը իրենք անձնական շահի համար, մարդիկ կան, որ երեւին, կ'ուզեն հոգեւոր անունը տալ, որ ամէն աշխարհի մարդոցմէ ճանչցուի։ Մարդիկ կայ, կ'ուզեն գլպաննին լեցնել։ Մարդիկ կայ, կ'ուզեն լաւ անուն շահել, որ ամէն մարդ իրենց վստահի եւ բիզնես ընել։ Տեսակաւոր շատ է։ Այո, դիմացինը չհասկնայ, բայց Աստուած քու սիրտդ եւ մինչեւ խորը պիտի հասկնայ։ Եւ այս կոյսերուն պատմութիւնը անոր համար եկած է։ Սակայն իմաստունները իրենց լապտերներուն հետ ամաններով իւղ ալ առին։ Այսինքն հնազանդեցան Աստուծոյ խօսքին եւ հետերնին միշտ մէջերնին Տէրոջ հետ relationship-ի մէջ էին, Տէրոջ հետ յարաբերութիւն կ'ընէին։ Երբ փեսան ուշացաւ, ամէնքն ալ թմրեցան ու քնացան։ Մենք ալ հիմա կ'ըսենք, որ ո՞ւր է Յիսուսի գալուստը, ո՞ւր է պիտի յափշտակուինք, աման, այսօր ալ աղօթք չընեմ, վաղն ալ աղօթք չընեմ, կիրակի մը կ'երթամ, իշտէ կ'աղօթեմ, իշտէ Յիսուսը ընդուներ եմ, երկինք պիտի երթամ։ Կէս գիշերին ձայն մը եղաւ. «Ահա փեսան կու գայ, զանիկա դիմաւորելու ելէք»։ Այն ատեն բոլոր կոյսերը ելան ու իրենց լապտերները շտկեցին։ Յիմարները ըսին իմաստուններուն. «Տուէք մեզի ձեր իւղէն, վասն զի մեր լապտերները մարելու վրայ են»։ Այսինքն, անոնք ըսին, որ մենք պզտիկ յանցանքներ ունինք, ձեզի հետ միասին պիտի մտնանք, ձեր Սուրբ Հոգիէն մեզի քիչ մը սորվեցուցէք, գոնէ հոն տեղը դատաստանի ելլենք նէ, շիտակ բաները սորված ըլլանք։ Որո՞ւն կը խաբես արդեօք։ Պատասխան տուին իմաստունները, ըսին. «Չըլլայ որ մեզի եւ ձեզի չբաւականանայ, այլ ծախողներուն գացէք ու գնեցէք ձեզի համար»։ Ալ գացէք այդ քարոզողներուն, գացէք եւ սորվեցէք, եւ Սուրբ Գիրքը լաւ մը կարդացէք, կ'ըսէ։ Թերեւս մեր ունեցածը ձեզի չբաւեր, մեր գիտցածը հազիւ մեզի կը բաւէ։ Երբ անոնք գացին գնելու, փեսան եկաւ ու պատրաստ եղողները անոր հետ հարսանիքը մտան եւ դուռը գոցուեցաւ։ Ետքը միւս կոյսերը եկան ու ըսին. «Տէր, Տէր, բաց մեզի»։ Բայց անիկա պատասխան տուաւ, ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, ես ձեզ չեմ ճանչնար։ Ուրեմն արթուն կեցէք, վասն զի օրը չէք գիտեր եւ ժամը»։ Եւ եկան այս միւս հինգ կոյսերը, գացին, ըսին. «Երթանք»։ Բաւական աշխարհը վայելեցին, բաւական զբօսնեցին, վերջին ատենը գիտցան պիտի գայ Յիսուսը, գացին որ քիչ մը սուրբ կեանք ապրին, աւելի հնազանդ կեանք ապրին, արդէն ուշացեր էին։ Եկան. «Տէր, կ'աղաչենք որ», Աստուծոյ անունը կանչեն կոր, բայց Յիսուս իրենց ի՞նչ ըսաւ. «Ես ձեզ չեմ ճանչնար»։ Սիրելիներ, մի կարծէք որ երկինք երթալը ատքան դիւրին է, միայն ընդունելով դիւրին է։ Աստուած մեզի Սուրբ Գիրք մը տուած է եւ այդպէս պիտի երթանք։ Հիմա կը տեսնենք որ այս աշխարհի վրայ ինչպէս որ ինչ որ կ'ընենք, հետը կը քալենք, Աստուած երբեք մէկուն պարտական չի մնար, սիրելիներ։ Ամէն մէկուն իր իրաւունքին համեմատ կու տայ։ Եւ կը տեսնենք որ այդ յափշտակուողները, անոնք որ Տէրոջ հետ քալեցին եւ հնազանդեցան, հոս ամէն մէկը հինգ հատ տեսակ դրուած է, եւ հոս յափշտակուողները, ինչպէս որ անցեալ նկարի մէջ տեսանք, երկինք ելան եւ առաջին judgment աթոռը դրուեցաւ։ Եւ ամէն մէկուն գործը ինչէն անցաւ, կրակէն անցաւ։ Կը տեսնէք որ։ Եւ հոստեղը հիմա պիտի կարդանք Երկրորդ Կորնթացիս 5:10։ Վասն զի պէտք է որ ամէնքս ալ Քրիստոսի ատեանին առջեւ ներկայանանք, որպէս զի ամէն մէկը իր մարմինովը ըրածներուն փոխարէնը առնէ, ինչ որ գործեր է, թէ բարի եւ թէ չար։ Կը տեսնենք հոս գրուեր է judgment-ին օրը, որ ամէն մէկս, այո, վերելանք, բայց ամէն մէկս Աստուծոյ առջեւ պիտի կենանք։ Ինչ որ գործեր ենք, բարի եւ չար, անոր համեմատ պիտի առնենք։ Մէկ հատ երեւակայեցէք, այսօր եթէ ձեր սիրելիները, ձեր մայրերը, ձեր հարազատները ձեզի պզտիկ խօսք մը ըսեն, ինչչափ կ'առնուիք։ Այդ հազարաւոր հաւատացեալներուն մէջը ձեր ամէն սխալները եթէ Աստուած ըսէ, ի՞նչ պիտի ըլլաք արդեօք։ Մէկ հատ կրնա՞ք կոր մտածել, Աստուած արդեօք խաղալի՞ք է, սիրելիներ։ Այդո պիտի կարդանք Առաջին Կորնթացիս 3:11-էն 15։ Վասն զի մէկը ալ ուրիշ հիմ չի կրնար դնել գրուածէն զատ, որ Յիսուս Քրիստոս, Յիսուս Քրիստոսը մեզի Սուրբ Գիրքը տուած է, հիմը տուած է, օրէնքը սորվեցուցած է, պատուիրանները սորված է եւ պէտք է քալենք, ուրիշ հիմ չենք կրնար դնել։ Եթէ մէկը այս հիմին վրայ շինելու գործածէ ոսկի, արծաթ, պատուական քարեր, փայտ, խոտ, եղէգ, ամէն մէկուն գործը յայտնի պիտի ըլլայ, քանզի օրը երեւան պիտի հանէ։ Վասն զի կրակով պիտի յայտնուի ամէն մէկուն գործին ինչ տեսակ ըլլալը, կրակը պիտի փորձէ։ Ամէն մէկուն գործը, ոսկի է, արծաթ է, քար է, խոտ է, եղէգ է, տախտակ է, Գործի թարմատ հոստեղը քեզի պիտի փորձէ, առաջին judgment-ն է։ Եթէ մէկուն շինած գործը մնայ, ինքը վարձք պիտի առնէ։ Եւ եթէ մէկուն շինածը այրի, անիկա վնաս պիտի քաշէ։ Բայց ինք պիտի ազատի, սակայն ինչպէս, այնպէս իբր թէ կրակի մը մէջէն ելած։ Եանի ասանկ զօրով, զօրով, եթէ իր գործերը վառին, հազիւ, հազիւ դրախտ պիտի մտնէ։ Ճիշդ աս աշխարհի մէջ մակարդակ կայ, հարուստը, աղքատը, ամէնը վերը, ամէն մէկը իր գործին, մէկը ամբողջ իր կեանքը փճացուցեր է, նոյն տեղը պիտի կենայ, մէկն ալ ամէն ինչը մէկ ոտքը աշխարհ, մէկ ոտքը երկինք, հազիւ երկինք մտեր է, նոյնը պիտի մնայ, ոչ։ Աստուած արդար Աստուած է եւ ամէն մէկուն, այսօր մենք որ մարդ ըլլալով, ամէն մարդ արդարութիւն կը փնտռէ եւ հատուցում կը փնտռէ։ Եւ հիմա պիտի տեսնենք ամէն մէկուն թագը եւ պիտի խօսինք ովքեր պիտի առնեն աս թագը։ Առաջին պսակը, եղծանելի պսակը, Առաջին Կորնթացիս 9, 25-էն 27-ը, նայինք ովքեր պիտի առնեն առաջին պսակը։ Ամէն ով որ մրցի, ամէն բանի մէջ չափաւորութիւն կը պահէ, անոնք եղծանելի պսակը առնելու համար ու մենք անեղծանելին։ Ուստի ես կը վազեմ ոչ թէ անստուգութեամբ, ես բռնամարտութիւն կ'ընեմ, ոչ թէ հովը ծեծելով, բայց իմ մարմինս կը ճնշեմ ու կը նուաճեմ, որպէսզի չըլլայ թէ ուրիշներուն քարոզելէ յետոյ ես ինքզինքս խոտելի գտնուիմ։ Ուրեմն եղծանելի պսակ ատ անձը պիտի առնէ, որ իրական Աստծոյ գործին պիտի վազէ։ Ինչ որ Աստուած իրեն պարգեւ տուեր է, ատ պարգեւները պիտի ընէ։ Յետոյ ատ պարգեւները ընելէն վերջը կ'ըսէ, որ իր մարմինս կը նուաճեմ, այսինքն անիրաւ տեղերը խօսքեր կ'ուտես, անիրաւ տեղեր քեզի կը վարկաբեկեն, անիրաւութիւն կը կրես, մարմինդ կը ճնշես, կ'ըսէ որ, հասկցար մը, բայց հոգդ չըլլար։ Բայց եթէ քարոզելէն վերջը կ'ըսէ որ, եթէ ես քարոզեմ եւ չբռնեմ, կ'ըսէ որ, վայ ինծի, բայց եթէ անոր դիմանամ, կ'ըսէ որ, այն ատեն պիտի առնեմ եղծանելի պսակը։ Կը տեսնէք որ պարապ տեղը չէ, երբ որ կը լռենք, երբ որ կը նեղուինք, մեր մարմինները կը ճզմենք Քրիստոսի համար եւ հաւատարիմ կ'աշխատինք, անոնք պիտի առնեն եղծանելի պսակը։ Երկրորդ պսակը պիտի ըլլայ կենաց պսակը, Յայտնութիւն 2:10, բնաւ մի վախնաք այն բաներէն, որոնք պիտի կրես։ Ահա բանսարկուն ձեզմէ մի քանիները բանտը պիտի ձգէ, որպէսզի փորձուիք, եւ 10 օր նեղութիւն պիտի ունենաք, մինչեւ մահ հաւատարիմ եղէք ու ձեզի կենաց պսակը պիտի տամ։ Այն անձերը, ըլլայ հինէն, ըլլայ ատ 7 տարուայ նեղութեան մէջը, երբ որ կնիքը չառնեն սատանային, նոյնիսկ մեռնին, բայց Տէրը ետ անոնց կեանք պիտի տայ, որ 1000 տարի ապրին, եւ այն անձերը, որ քրիստոնէութեան սկիզբի շրջանին մորթուեցան, բանտերը նետուեցան Քրիստոսի անուան համար, իսկ անոնք պիտի առնեն կենաց պսակը Յիսուսի համար։ Երրորդը, փառքի պսակը, Առաջին Պետրոս 5, 2-էն 4 պիտի կարդանք։ Աստուծոյ հօտը, որ ձեր մէջ է, արածեցէք վերակացու ըլլալով, ոչ թէ ակամայ, հապա կամաւ, ոչ թէ անարգ շահախնդրութեամբ, հապա յօժարութեամբ, ոչ թէ վիճակներու վրայ տիրելով, հապա հօտին օրինակ ըլլալով, եւ հովուապետին երեւցած ատենը փառքի անթառամ պսակը պիտի ընդունիք։ Ինչ գեղեցիկ է, սիրելիներ, փառքի պսակը։ Կ'ըսէ որ Աստուծոյ ասի հովիւներուն համար է, ամէն սորվեցնողներուն համար է, ամէն բեմ ելլողներուն համար է։ Կ'ըսէ որ Աստուծոյ հօտը, կ'ըսէ որ, արածեցէք, կ'ըսէ որ։ Շահախնդրութեան համար մի ընէք, կ'ըսէ որ, երեւելու համար մի ընէք, կ'ըսէ որ, յօժարութեամբ ըրէք, կ'ըսէ որ, եւ կ'ըսէ որ, հօտին օրինակ եղէք, կ'ըսէ որ։ Ելեր էք կը քարոզէք որ ժողովուրդին, կը սորվեցնէք որ հօտին, բայց եթէ դուք կեանք չունիք, ի՞նչպէս օրինակ կ'ըլլաք։ Բայց ան որ սրտանց կը քարոզէ եւ կեանքը կ'ապրի, ատիկա պիտի առնէ փառքի պսակը։ Կը տեսնէք, որ սիրելիներ, այս աշխարհի վրայ կրնայ ըլլալ շատ չարչարուինք, շատ քարկոծուինք, շատ սխալ հասկցուինք, բայց փառք կու տանք, որ Տէրը ինքը բոլորին ալ պիտի բացատրէ։ Ուրեմն կը մնայ արդարութեան պսակը, Երկրորդ Տիմոթէոս 4:8, ասկէ յետոյ կայ ու կը մնայ ինծի արդարութեան պսակը, որ Տէրը արդար դատաւորը պիտի հատուցանէ ինծի այն օրը, ոչ թէ միայն ինծի, հապա այն ամէնուն, որ սիրեցին անոր յայտնուիլը։ Եւ որ ըսենք՝ Յիսուս, երանի Յիսուս գայ, սրտանց փափաքինք, այն ատեն անոնք պիտի առնեն արդարութեան պսակը։ Վերջինը, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 2:19-էն 20-ը պիտի կարդանք պարծանքի պսակը։ Քանզի ո՞վ է մեր յոյսը կամ ուրախութիւնը կամ մեր պարծանքի պսակը, եթէ ոչ դուք մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին առջեւ անոր գալու ատենը, որովհետեւ դուք էք մեր փառքը եւ ուրախութիւնը։ Եւ որ մենք կատարեալապէս կը քալենք Յիսուս Քրիստոսի առջեւը, այն ատեն մենք պիտի առնենք պարծանքի պսակը։ Աստուած տայ ալ ամէնքս ալ պսակներու արժանի ըլլանք, եւ Յիսուս ըսէ, որ ուրախութեամբ մտիր, զաւակս, քու հօրդ տունը։ Հիմա ձեզի բոլորդ ալ կը հրաւիրեմ, որ Տէրոջը ճամբուն մէջ քալենք եւ այս պսակներուն արժանի ըլլանք, յիմար կոյսերու պէս չըլլանք։ Հիմա ան որ կ'ուզէ սիրտը Յիսուսի տալ, այս աղօթքը հետս սրտանց թող ընէ, ոչ թէ մտքով։ Ով Հայր, քեզի փառք կու տանք։ Շնորհակալ ենք, որ մէկ հատիկ զաւակդ ղրկեցիր, մեզի համար զոհեցիր, իր կեանքը տուաւ։ Կը հաւատանք ամէն սրտով, ամէն մտքով եւ կ'աղաչենք մեզի զօրութիւն տաս, որ իր ճամբաներուն մէջ քալենք եւ իր խօսքին հնազանդինք։ Եւ մեզի ոչ թէ յիմար կոյսերու, հապա իմաստուն կոյսերու պէս ընես եւ արժանի ընես քու թագաւորութեանդ։ Փառքը, պատիւը քեզի կը վայելէ։ Այս բոլորը Յիսուսի անունով խնդրեցի։ Ամէն։ Հիմա Հայր Աստուծոյ սէրը, Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը եւ Սուրբ Հոգիին հաղորդակցութիւնը բոլորիդ հետ ըլլայ։ Ամէն։